Ammaanersiornissami aallartinnaqaagut. Tamassi tikilluaritsi. Assut nuannerpoq inuit taama amerlatigisut maanga takkussinnaasimamata. Paasinarpoq qilanaarsimasut ivigaaraasanik arsaattarfittaarnissamut. Aammalumi peqataasorpassuit tamanna nalunngilaat. Tassa maani nuannaarutigivara oqaaseqarsinnaagama arsaaffittaarniaqatigiit peqatigiiffiat sinnerlugu siulittaasutut kingumut tamassi tikilluaqqoqqippassi. Soorunami amigaatigivarput aningaasaliisoq kisianni peqquteqavilluni peqataasinnaannginnami. Taanna sinnerlugu aningaasaliisup anaanaata ammarlugu qiortussaavaa. Soorunami suliaq nalunngilarput tamatta imaannaanngitsuusoq. Aningaasaliisoq aningaasaliigami oqarnikuuvoq nammineq piumassutsimik suliaq suliarineqassasoq. Tamannalu aamma ingerlanneqarnikuuvoq. Piumassutsiminnik ikiuuttorpassuit, ujaraajasorpassuit, sioqqani siartiterisut, sunngiffitsi atorlugu maani ikiuussimasut, tamaviisa atii immikkut taajorniaruk Qeqertarsuarmiut tamaasa taasariaqarakkit. Tamaasa qujaffigerusuppagut. Nuannaarutigaarpullu taama piumassuteqartigalutik arsaattarfissaq suliarineranut ikiuussimammata. Tassa arsaaffissarput massakkut ammaanersiornissaanut tamatta maanga katersuunnikuuvugut. Arsaaffissarput pilersinneqarsimanavianngikkaluarpoq. Jens Salingip siunertaralugu ivigaarasani arsaaffittaarnissaq saqqummiussimanngikkaluarpagu aammalu aningaasaliisimanngikkaluarpat. Taamaattumik isumaqarpunga Jens Salingip taamatut iliorsimanera tunngavigalugu ullumikkullu taama tamatta nuannaartigaluta arsaaffittaarta Jens Salingip pingasoreerlugu hurraarutigisariaqarlugu tamatta. En, to, tre. Hurra! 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 Massakkut arsaaffiup paania naammassivoq. Kisianni suli aamma allanut suliassaqarpoq. Suli aningaasaateqarpugut arlaannut tutsitassatsinnik. Taakkulu arsaaffiup ungalulerneranut, immaqalu aamma isiginnaartarfinnguanut, immaqalu aamma illuarannguanut atorsinnaapput. Kisianni suli aalajangiiffiginngilagut, taamaammat paani naammassigaluartoq suli arsaaffik tamavimmi imminut naammassinngimmat malugineqarumaarpoq arlaatigut aamma allanngortoqaqqiallattoq. Taava massakkut Kalaallit Nunaanni arsaattartut kattuffiata apissilaaqusaa apississuara. Tassa tamassi pilluaqquaasi ivigaaraasanik arsaattarfittaarnissinni. Arsaattarfipput massakkut ivigaaraasanik arsaattarfittaartuni soorunami takinersaavoq. Taavalu aamma apissequaa Kalaallit Nunaanni arsaattartut kattuffiani bestyrelsip aalajangersimagaa ivigaaraasanik arsaattarfittaarnerup kingorna tamatigut pissartanngorniornerit naggataarnersiornerit ivigaaraasanik arsaattarfimmi ingerlanneqartassasut. Massakkut Jens Salingip sinnerlugu anaanaata arsaaffik ammarnialerpaa. Kikkut arsaqqaartuusussaappat? Tassa ujaraajanikut manissaanikullu sioqqanik. Qeqertarsuarmiut. Suu. Kikkut unammissuaat? Tassa sioqqanik manissaanikut ujaraajaanikullu imminnut unammisaqattaassapput. Karl Tue, arsaattarfittaarnera qanoq isumaqarfiga? Ila pilluarnaqaaq taama pitsaatigisumik illoqarfimmiut tunisimmata, meeqqat inuusuttut utoqqaat kikkut tamarmik atugassaat. Nuanneq. Isumaqarfik atorluarneqassasoq? Ilaa, una atorluassaqarpoq aamma atuarfimmi. Aamma ulluinnarni sila imaatsillugu tassa atugassaavoq. Pilluaritsi. Qujanarujussuaq. Aajuku kaffillertut assigiinngitsut kaffisorput inuit. Aamma makku arsaattartorpassuunikut assigiinngitsut. Maani kaffillerneq ingerlanneqarpoq innuttaasunut tamanut. Tassa kaffillernerminut tassani aamma kaffillertuuvoq arsaattarfimmi tunniussisoq Jens Salling. Ukiorpaalunni Disko 76 arnartaani træneriusarputit. Isumaqarpit Disko 76 arnartaat immaqa uteqqissinnaalissasut? Tassa neriunarpoq. Neriunartorujuuvoq tamanna. Pilluaritsi arsaattarfittaarnissaq. Qujan. Aajuna arsaattartutoqarsuaq Benz Olrik. Kaffisortutit ajoqusilaarlutit. Qanoq ippa arsaattarfik nutaaq takullugu? Nuanneq. Sorsuaq nuannerpoq. Inuppassuit. Nalunngilara inuusunnissaq nalaani perutsulaarsi sioqqanik arsaattartusi, taamanikkut allaanerussuteqarpa? Suu, allaaneruvoq, pujoralaqanngilaq aamma. Iluassamaaq. Arsartassuit? Ilaanna. Ilaanerujuk. Arsaattarfittaarnissinni pilluaritsi. Qujanaq ilissilu. Arsaattarfik naammassinerani pilluarit. Qujanaq. Nalunngilarput illit maani suliassat annerpaat immaqa ingerlakkit. Qanoq ippa massakkut naammassillugu arsaattarfik? Nuannertorujussuuvoq misigimasaq. Pikkunaq. Aallaqqaataani naggataani. Suliariniarnera qanoq ippa? Ajornakusoortarlunga. Qanoq oqassuunga. Aamma ajoquteqanngilaq suliarissallugu. Suliassaagami aamma. Joo. Massakkut inuppassuit takusinnaavatit maani, nalunngilarput Qeqertarsuarmiut sulingaatsiartutit. Massakkullu immaqa Qeqertarsuarmiut amerlanerpaat tamarmik maaniillutik. Qanoq misigisimavit? Nuannertorujussuuvoq naammassittoq. Naammassiartornerani pissanganarsiartorami. Erinilarsitsunik sulikatannarsigami aamma. Arsassamaarpit? Aa, ilaanassamaarpit. Arsarluarina pilluarillu. Qujanaq. Arsaattarfimmik pilersitsiniarnermi siuttuusut marluk maani ikorfeqatigaakka Timooq aammalu Jensi. Jens Mølgaard siullermik qanoq suliassap massuma piviusunngortikkiartuaarneqarnera ingerlassimavisiuk? Tassa bestyrelse siullermik arsaattarfissamik pilersitsiniartup aningaasaliiniarluni naapikkusuppaatigut. Taava taanna naapinni pivoq naqiterivikkut. Tassani naapippugut siullermik. Taava tassani pilersitsinngilagut, bestyrelsimi tassani pilersitsinngilagut, taava kingornatigut timersortarfiup cafeteriani naapikkatta tassani bestyrelsimi pilersitsivugut. Taavalu taassuma suliassarilerpaa arsaattarfissap piviusunngortinniarnissaa. Soorunami siullermik toqqavissamik qinnuteqaqqaarpugut. Qinnuteqarpugullu ikani akinnguani tankersuit avannaatungaani toqqavissaq piukkullugu. Kisianni taanna toqqavissaq akuersissutigineqaraluartoq misissorluariaratsigu paasivarput suliassaq taakani imaannaanngitsorujuusussaasoq. Tassami nammineq piumassutsitsinni suliarisussaanikuugatsigu aammalu atortunik pitsassuarnik atortoqannginnatta. Taakani ingerlanniarneqarsimassagaluarpat immaqa taakani ukiut pingasut angullugit immerusaarlugu pisimassagaluarparput. Taava naggataatungaani aalajangiupparput una arsaattarfipput pioreersoq. Taanna qalliinnassallutigu. Soorunami illuatungerilaaraluarluta naggataani isumaqatigiippugut tassani sananeqassasoq. Uuma piviusunngortikkiartuaarneqarnerani suleqateqarsimassuusi avataaneersunik siunnersortinik allanillu immaqa. Taakku qanoq ingerlappat? Tassa siunnersortigivarput soorlu ikani oqalugiarninni aamma eqqaareeriga, Tito, Johan Frederik Zeeb, taanna ingeniøritut atorparput. Taassuma siunnersorluartarpaatigut qanoq iliuuseqassasugut. Arlaannik aporfeqaraangatta taava taanna attavigisarparput. Una arsaaffik sumi pisiarineqarpa? Tassa pisivugut Danmarkimi, pisiffigut Danmarkiminngaanneersuupput. Taakku pisiffigisagut. Qanoq piusinnaassuseqarpa, qanoq sivisutigisumik atasinnaava una arsaaffik? Tassa oqarnerisugut, atukulasorujussuuguni arsaaffik una atasinnaavoq ukiut qulininngaanniit ukiut 15 angullugit. Taava taassuma kingorna nutaanik taarsertariaqalerluni. Kisianni eqqaavaa nungullariartulernerpaaffii siulliit pisartut straffesparkfeltip tungai illugiillutik. Inuit arsaraangamik taakku tungai atornerusarsimagamikkit. Taamaammat akulikinnerusumik taakku taarsertarsinnaaneri aamma eqqaaneqarpoq. Timo aamma eqqaavat, suliassaq naammassivissunngitsorpiaammita suliareqqinneqassappat? Tassa siullermik arsaaffipput paarineqartariaqarmat ungalulernissaa pingaaruteqartorujussuuvoq ukiukkut arlaannik appakaaffigineqannginniassammat soorlu snescooterit allalluunniit eqqarsaatigalugit. Taavalu aamma isiginnaartarfinnguit takorloorutitsinnut ilaapput. Kisianni soorunami aningaasat aamma apeqqutaajumaarmat taakku neriorsuutitut qaqilerpallaassanngilakka, ungalut pingaarnertut suliariumaarpagut. Tamakku aamma arsaattarfiit ilaat nunani assigiinngitsuni qullersuaqartarput, tamakkuninnga takorluugaqarpisi? Uagut Kalaallit Nunaanni tamatuminnga pisariaqartitsinerput annikitsuaraavoq. Pissutigalugu turneringi ingerlanneqaraangata seqineq kaaviinnarnerata nalaani piusarpoq. Kisianni aamma qullersualernissaanut manna, tassami mittarfimmut qaninnerata qullersuit qutsissusaannut imminut qanippallaarmat taanna ajornartinneqarnikuuvoq. Kisianni aamma naammagiinnarparput pissutigalugu oqarnittut turneringi pisarput suli taarsisalinngitsoq. Naggaterpiaani Jens, massakkorpiaq suliassaq manna naammassivarsi, tassa ammarparsi. Qanoq misigisimavit? Nuannaaqaagut soorunami. Nuannerpoq. Taama tunissut angitigisoq. Ilumut oqarsinnaavoq immaqa inuk ataatsip tunniussaa taamarsuaq aningaasaliinermigut. Assorsuaq nuannerpoq, ullumikkut ulloq imaannaanngitsuuvoq tamatsinnut. Aamma atorluarneqassaqaaq ila, assorsuaq takusinnaavara nuannarineqartoq. Aamma pinngitsooratik meeqqat inuusuttunnguillu siuariaatigisussaavaat siunissami. Manna naatsorsuutigineqassava pissartanngorniuffittut atorneqartassasoq? Tassami soorlu GPU bestyrelse oqareersoq. Ivigaarasani arsaattarfiinik peqalersimasut tassa taakkuussapput naggataarnersiornermi atorneqartartussat. Taava soorunami uagut qinnuteqarnikuuvugut aappaagu maaniinnissaanut, kisianni qinnuteqartut arlaqarput. Suli aalajangerneqanngilaq kisianni pissagavugut soorunami maaneriataarsinnaaneranut. Qujanarsuaq Jensi, ullup sinnera atorluarniarit. Qujanaq. Timo, illit qanoq naggataatigut misigisimavit suliassamut uunga suleqataareerlutit? Soorunami nuannaarpunga aallaqqaataani ingiaqataaffigalugulu assigiinngitsorpassuartigut siulersuisuni anguniagaqarfiginikuugatsigu. Aqqutaani nunaminertat pissarsiariniarnerani aamma immikkut nukinnik atuiffiulaarnikuuvoq. Kisianni nuannerpoq, tassunga killinnerput. Aamma malugisinnaavara nunaqqatigut assut nuannaarutigigaat una tunissut naammassisoq. Taamaammat nuannaaqaagut. Pilluaqqagitsi ullorlu atorluarniarisiuk. Naggataasut arsassamaarpisi ilissi? Soorunami. Assut. Ega, qujanarsuaq. Jakob Møller, Disko 76 aallarniisua maani nikorfaqatigaara. Ullumikkut arsaattarfittaarnera qanoq ilinnut sunniuteqarpa? Sunniuteqaqaaq. Aap, siullermik oqaruit Disko 76 aallarneq ilumoorpoq. Taanna tassa ukiorpassuarni suli ingerlavoq. Siullermik uannut sunniuteqaqaaq namminermut. Allaat kiasunnguugaluunniit taamaattumik takulluni tupinnaqaaq. Isumaliorsimanngikkaluarpunga 1972-imi maanga nuukkatta illoqarfissuarnut taamaat angitigisoq ilaa soorlu eqqarsaatigalugu normu to-ulluta taama atsigisumik pitaassalluta. Allaammi Nuummi anginerusumik arsaaffittaarpugut. Aali 800 sinnilaaginnarlugu inulimmi ilaa pilluarnaq tupinnaqaaq. Nuanneq, qamuuna attortinnaq. Takuammi ilaa arsaattukkut nuanneq, usorunnaq. Taamanikkut 1976-ikkunni arsaattarneq qanoq ippa massakkumut sanilliullugu? Ila ineriartorneq sukkaqaaq. Taamanikkut aammali tassa taamaapput ullumikkutut ipajaarput. Apeqqutaaginnarpoq taakkua arsaattartut qanoq siunnersorneqarnerat ilaa. Soorlu eqqarsaatigaat taktikkimi, ja, taavalu arsaattariaatsimik qanoq inissisimaneq. Soorlu 4-4-2 ilaa tamakku. Apeqqutaaginnarpoq taakkua. Soorlu massakkut eqqarsaatigigaanni ukiut arlaleqarput B-67-ikkut ilaa taakku. Meeraasulli kammassuarma Bjarnip taakku inerikkiartortitai taavalu Sisimiuni uagut naapikkatta taamani Disko 76-iaqqat uagut ilagalugit UIC-pilu. Taakku B-67-ikkut aamma aallarnisartut. Tassa Disko 76 taamatut ingerlatnikuugai. Imaat taamanikkumut sanilliullugu ingasattorsuarmik allannguikkaluarluni kisianni landsholdeqalernikuuvoq. Taama siuarsimatigaagut. Tassa nuannequtaa. Taamanikkut takorloortarsimavisiuk soorlu TV-mi takusarpagut arsaaffissuarni imatut ittuni arsaattut maani aamma piujumaartut? Naamerluinnaq ila taamanikkut eqqarsaatit tassa una una ila arsaaffitoqaavoq. Tassa uagut imaat arsaaffiliarinikuuarput. Taannalu qalliinnarlugu massakkut arsaaffik ingerlanneq massakkut piareerpoq. Eqqarsaatigisimanngitsoornarpoq. Soorlu ammaanersornermut uani imaattoq. Ingiaqatigilluagarput Jens Mølgaard ila arsaaffittaarniaqatigiit siulittaasorigamikku oqartoq. Taanna arsaaffissamik ima isumaqatigiinnermi taassuma pilersitsiniartup imaattorsimavaa una toqqarsimavaa Ivingaaraasamik. Tassa taanna siuariaatigaarput ila. Ima eqqarsaatigisimanngikkaliorpaa arsaaffittaarniaqatigiit taakkua. Kisianni Jens Salling qujanartumik imaattumik tunisseqarusussimagami qujanaqaaq. Pilluarnaqaaq. Siullermik pilluarit. Qujanaq. Qujanaq. Qanoq misigisimanarpa taama tunniussami annertutigisumik qiorsisuullutit? Nuanneq pilluarnaqaaq nuannaarnaqalunilu. Assut. Nalunngilarput ernerpit Jens Sallingip una imaattoq arsaattarfik tunniukkaa maanilu peqataasinnaanani massakkut. Imaattoq arlaatigut inunnut taama tunniussineq annertutigisoq tunniussassinnut arlaannik oqaaseqalaarusi. Atorluaannarama. Atorluaannarsoq ilaana, atorluassuaat nuanneqaaq, Aa, taamanna aamma uanga nuannaarpunga tunisimata aamma. Ila, taamanna angitigisumik. Nuanneq. Qujanarujussuaq persilaarsinnaagakkit pilluarillu. Qujanaq. Iisa, arsaattarfittarnissinni pilluaritsi. Qujanaq ilissilu. Nuannerpoq aamma. Taamatut suli aalasinnaasugut taamatut piviusunngortinneqarnera nuannerpoq aamma Qeqertarsuarmiunut meeqqanullu inersimasunngorumaartussanut inersimasunullu. Tamassi pitsuakutsorit. Qanoq isumaqarpit, arsartarneq nukittoriartoqqissuaq imaluunniit qanoq sunniuteqassuamita? Tassa nukittuallaataanngitsoornavianngilaq aamma qimmaallaataallunilu. Uummaassaataassuaq aamma inuusuttorpassuarnik. Aamma aajuna tunuani illit immaqa suli eqqaamaneqarnerussuutit arsaattarfiit kuussuup akianiikkallarmata immaqa angumerivatit. Ilaana. Tassa aamma assut tanngassimaarutigaara. Taamanikkut 1929 holdmøde arsaaffiliorsimavoq. Ima GF-ip ukiut 25-nngornerani atuakkiaavoq. Kisianni taaneqarsimavoq avannaani siullerpaajugunartumik arsaaffiliortoqarsimavoq Qeqertarsuarmi målerfilimmik. Massakkut ukiut 87 qaangiuttullu internationalimik arsaarfittarpugut. Qeqertarsuarmiut pilluaqquakka tamaasa arsaattartut. Neriuppunga aamma siunissami angusaqarluarumaartut. Aqquli illit ukiorparpassuarni Qeqertarsuarmi timersortartut malinnaaffigivatit aamma. Taamannak timersortartorpassuit naapereernikuullugit una siunissamut qanoq neriulluarnarpa inuusuttunut nutaanut imaluunniit? Tassami isumalluarnartorujussuuvoq aamma naatsorsuutigissavarput immaqa allamiunilluunniit tamaanga arsakkiartorumaartoq soorlu meeraagallaratta sorsunnerup siornatigut franskit Portugalimiullu arsaqatigisarpaat. Kisianni tassa taanna eqqumiippoq ila tamakku arsaateqaramik støvlinik kalaallit kammiinnaqarlutik. Soorlu Asiamiut arsaatitaqarlutik Ilulissaarmata. Iluliarmi utoqqaat ernumasimammat Iluliarmiut kamiinnalinnguit taakku arsaatigisarneq atorput. Ajunngilaq, Aqquli, qujanarujussuaq pilluaritsilu. Qujanaq ilissilu.